Angola ture Angola irraa gara Burundiitti ceheeti kan jiru jechuudha. Egaa inni Burundiidha maalidha kan kaasan guyyaa kaleessaa gaafa gadaasan fudhatan wanti isaan kaasan maalidha. Itoophiyaan akkuma kana dura Afrikaadhaaf waa hedduu gumaachaa turte ammas gumaachuu cimtee itti fuftee jirtiidha kan isaan jedhan mallattoo afrikaanotaati jedhaniiti kan isaan kaasanii mallattoo afrikaanotaa duraan qabattee itti fufte san ammas ittuma fuftee jirti wanti Itoophiyaan hojjechaa jirtu baay'ee nutti tolee jira jedhanii kan isaan kaasanii jechuudha. Egaa isaan dura taa'immaa fudhatanii waan Afrikaan egaa amma jalqabde kana waan akka ardiitti jalqabame kana cimsanii kan itti fufan akka ta'es eeraniiti kan jiranii jechuudha. Kanaan cinatti maalidha kan isaan kaasanii keessaahuu ardiin Afrikaa barnoota irratti fayyaa irratti akkasumas akka waliigalaa bu'uuraalee misoomaa irratti ciminaan hojjechuu akka qabdullee isaan eeraniiti kan jiranii jechuudha. Kanaan ala immoo keessummeessummaa keessaahuu Itoophiyaan gamtaa Afrikaa kana keessummeessuu isiitiin akkaataan ittiin keessummoota simachaa jirtu nageenyi magaalaa keessatti mul'atu akkasumas aadaan nama keessummeessuudha Itoophiyaan qabdu kuni baay'ee akka isaaniitti toleedha kan ibsanii jechuudha. Warri asitti dubbisne hedduun isaanii ammaaf odeeffannoon ani kan qabu kanuma. Egaa gara booda mariiwwan garlameedha kan asii geggeeffaman hordofnee sa'aatii oduu kennatti kan isin biraan geennu ta'a. Ammas egaa OBN faana turtii taasisa. ባልደረባችን በዳሶ ኃይሌን ላደረሰን መረጃ ከልብ እናመሰግናለን። በአፋን ኦሮሞ እንግዲህ ያደረሰን መረጃዎች በተለይ ፊንፊኔ ይህን የመሪዎች ጉባኤ ስታዘጋጅ ምን ያህል ሰዎች ተገኝተዋል የሚለውን ቁጥራዊ ያዘን ጨምሮ ያነሳበት ነው። በተለይ ወደ 7000 የሚጠጉ እንግዶች በዚህ ጉባኤው ለመሳተፍ መጥተዋል። እነዚህን ደግሞ የማስተናገድ አቅሟ ኢትዮጵያን የማስተናገድ በተለይ ትልልቅ ዝግጅቶችን የማዘጋጀት አቅሟንም የሚያሳይ ነው የሚል ጉዳይ ተነስቷል። ከምንም በላይ በፊንፊኔ ላይ ወደ ፊንፊኔ መጥተው ይህንን ጉባኤ የተሳተፉ ያሉ አካላት ስለ ከተማዋ በርካታ ጉዳዮችን ማንሳታቸውን ነው። ፊንፊኔ የታየው ለውጥ እጅግ አስደማሚ መሆኑን በተለይ በኮሪደር ልማት ስራዎች የተሰሩ እንዲሁም የወንዝ ዳር ልማቶች አሉ። እነዚህ ሁሉ ስራዎች ለሀገር እድገት በጣም መሰረታዊ ናቸው። ለገጽታ ግንባታም ያላቸው ሚና ከፍተኛ ነውና ጉባኤው ከመዘጋጀቱም ባለፈ የሁለትዮሽ ውይይቶች ጎን ለጎን እየተካሄዱ መሆኑን ተነስቷል። እንግዲህ ከምንም በላይ በርካታ የአፍሪካ ሀገራት እንደመኖራቸው መጠን አንድም የአፍሪካ ሚዲያ ኤጀንሲ ጉዳይ በቀጣይ የሚጠበቁ ጉዳዮች ብለው ካነሳቸው መካከል የአፍሪካ ሚዲያ ኤጀንሲ ጉዳይ አንዱ እና ተጠቃሽ መሆኑን አንስተዋል። ከዛም ባለፈ ከሰላምና ደህንነት ጋር በተያያዘ ሰፊ ውይይቶች ይኖራሉ። በተለይ የአፍሪካ ኢትዮጵያ የአፍሪካ ተምሳሌት መሆኗን ቀጥላለች የሚል ሀሳብ መነሳቱን ነው። በተለይ የአፍሪካ ሕብረት የ2063 አጀንዳውን ለማሳካት የተለያዩ ስራዎችን እየሰራ እንደሚገኝ እሙን ነው። ይህንን ከማሳካት አንፃር በተለይ ከሚዲያ ጋር በተያያዘ ከዚህ ቀደም ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድም በተደጋጋሚ የሚያነሷቸው ጉዳዮች አሉ። ሚዲያ እንግዲህ ራስን መግለጫ ብቻ ሳይሆን ከምንም በላይ ያለንን ገጽታ የምናስተዋውቅበት ነው፣ ስለ ራሳችን መናገር ምንችልበት ነው የሚል ሀሳብ በተደጋጋሚ ያነሳሉ። ከሰላምና ደህንነት ጋር ደግሞ በተያይዞ በተለይ ይሄ ቀጣይ ላይ ውይይት የሚያደርጉባቸው ጉዳይ እንደመሆኑ መጠን አፍሪካ ከጥይት ድምጽ የጸዳች መሆን አለባት የሚል ሀሳብ በተደጋጋሚ ይነሳል። ይህ ሀሳብ እንግዲህ የተነሳው አፍሪካ ውስጥ ከሚከሰቱ አልፎ አልፎ የሚከሰቱ የሰላምና ደህንነት ችግሮች በርካታ ቀውሶችን እያመጡ ስለሆነ ነው። እውነት ነው። እንግዲህ አሁንም ባልደረቦቻችን እዛ ያሉ ባልደረቦቻችን ተጨማሪ መረጃ ሊሰጡን እዛው ይገኛሉና ባልደረባችን ይታያል ታዬ በቀጥታ መስመራችን ላይ ይገኛል። ይታያል፣ መቀጠል ትችላለህ። አመሰግናለሁ። 39ኛው የአፍሪካ ሕብረት የመሪዎች ጉባኤ እንግዲህ በትናንትናው ዕለት ጅማሮን አድርጎ በዛሬው ዕለት እንግዲህ ወደ መጠናቀቁ እየሄደ ነው። እንግዶችም በተለያዩ ጎንዮሽ ስብሰባዎችን እያካሄዱ ነው የሚገኙት። በተለይም ደግሞ በዚህ ጉባኤ ላይ ከ17 ሀገራት የመጡ እንግዶች እንዲሁም ደግሞ ከ17000 በላይ እንግዶች በዚህ ጉባኤ ላይ እየተሳተፉ ነው የሚገኙት። ከ800 በላይ የሚሆኑ ደግሞ የሚዲያ ተቋማትም እንግዲህ በዚህ ይሄንን ጉባኤ በተለያዩ አማራጮች እንግዲህ ለተመልካቾቻቸው እያደረሱ ነው
የሚገኙት። ምናልባት በጉባኤ ላይ የተነሱ ሀሳቦችን ስንመለከታቸው በአጠቃላይ ሰላምና ደህንነትን የተመለከቱ የኢኮኖሚ ሪፎርሞችን የተመለከቱ የሰው ኃይል ስልጠናን በተመለከቱ ከትምህርት ጋር ተያይዞ እንዲሁም ደግሞ የፋይናንሻል ተቋማትንም የማሻሻል ሪፎርም የማድረግ ከዛም ባሻገር እንግዲህ የአፍሪካ ሕብረት ስር ያሉ የተለያዩ ተቋማትንም ደግሞ የሪፎርም የማድረግ የማሻሻል ጉዳዮች በስፋት ሲነሱባቸው የነበሩ ጉዳዮች ናቸው። ምናልባትም ደግሞ ከሪፎርሙ ጋር ተያይዞ በተለይም እነዚህ በአፍሪካ ሕብረት ስር ያሉ ተቋማት የአፍሪካን ሕዝብ እንዲመስሉና አገልግሎታቸውን ደግሞ ለሕዝብ ተደራሽ እንዲሆን ከማድረግ አንጻር እንግዲህ መልካም የሆኑ ተግባራትንም እንዲፈጽሙ ከማድረግ አንጻር ሰፋፊ ስራዎች ሊያደርጉ ይገባል ነው የተባለው። ምናልባት ይህንንም በተመለከተ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድም በሀሳብ ሲያነሱም በጉባኤ ላይ ማለት ነው እንግዲህ የነዚህ ተቋማትን የሪፎርም የማሻሻያ ስራ ማድረግ የአማራጭ ጉዳይ ሳይሆን ይህ ግዴታ ልናደርግበት የሚገባቸው ናቸው። ምክንያቱም እነዚህ ተቋማት አፍሪካውያንን ሊመስሉ ይገባል የሚሉ ሀሳቦችን እንግዲህ አጽንኦት ሰጥቷቸው ሲያነሱባቸው ከነበሩ ጉዳዮች መካከል ናቸው። ሌላው እንግዲህ በተለይም ደግሞ በአፍሪካ ያላትን ሀብት ራሱ አፍሪካውያን መጠቀም አለባቸው። የአፍሪካን የተለያዩ ማዕድናት ወደ ውጭ እየተላኩ እንግዲህ ለብዝበዛም እየተዳረጉ ነው የሚገኙትና ስለዚህ እነዚህ ማዕድናትን ደግሞ አፍሪካውያን የራሳቸውን እሴት ጨምሮ እንግዲህ የተሻለ ገቢና የገቢ ምንጭ ሊያገኙባቸው የሚችሉትን አይነት መንገዶች መቅረጽና ማበጀት አለባቸው የሚለው ደግሞ የተባበሩት መንግስታት ድርጅት ዋና ጸሐፊ የአንቶኒዮ ጉተሬስ ሀሳብ ነበረ። ይህንንም ደግሞ ለማስቀረት በተለይም ደግሞ የቀኝ ግዛት አመለካከቶችንም አሁንም ማስወገድ አለብን የሚሉ ሀሳቦችን በስፋት የተነሱባቸው ናቸው። በተለይም ደግሞ እንግዲህ አፍሪካ በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የጸጥታው ምክር ቤት ውስጥ የራሷን መቀመጫ እንድታገኝም እንግዲህ የበኩላቸውን እንደሚሰሩ ነው ሲገልጡ የነበሩ። ከዛም ባሻገር እንግዲህ በተባበሩት መንግስታት ድርጅት ውስጥ አፍሪካ በግንባር ቀደምነት ሚናውን እንድትወጣም እናደርጋለን ስትወጣም ነበር የሚሉ ሀሳቦችን በስፋት ሲያነሱበት የነበረው ጉዳዮች ናቸው። እንግዲህ በስፋት ሲነሱ ምናልባትም ደግሞ በአሁኑ በዚህ አመት ላይ መሪ ቃሉንም አድርጎ የጉባኤው እየተካሄደ የሚገኘው ከውሃና ከንጽህና ጋር ተያይዞ ነው። ምናልባት እንደ አፍሪካ አሁን ላይ ያለው ከንጹህ መጠጥ ውሃ ጋር ተያይዞ ወደ 400 ሚሊዮን የሚሆን ህዝብ እንግዲህ የንጹህ መጠጥ ውሃ ችግር እንዳለባቸው ነው ሲነሳ የነበረው። ከዛም ባሻገር ደግሞ ወደ 800 ሚሊዮን የሚሆን ህዝብ ደግሞ ከንጽህናም ጋር ተያይዞ እንግዲህ ችግሮች አሉ። ይህንን ደግሞ አጠቃላይ መቀረፍ አለበት የሚሉ ናቸው። ምናልባት ደግሞ ስለ ውሃ ሲነሳ ከንጹህ መጠጥ ውሃም ባሻገር ደግሞ ለፖለቲካም ለኢኮኖሚም ውሃ ወሳኝ እንደሆነ ነው እንግዲህ ሲነሱ የነበሩ። ስለዚህ በዚህ ጉዳይ ላይ ደግሞ ትብብር ያስፈልገናል። በትብብርና በፓን አፍሪካኒዝም መንፈስ ይህንን እንትን የምናደርግ ከሆነ በተለይም ደግሞ አፍሪካን ከማሻገር አንጻር ቀጠናችንንም ከማሻገር አንጻር ትልቅ አስተዋጽኦ ያለው ያበረክታልም ነው እንግዲህ የተባለው። ስለዚህ የውሃ አጀንዳ ከንጹህ መጠጥ ውሃ አቅራቦት ባሻገር ያሉ የተለያዩ ጉዳዮችም እንዳሉ ናቸው እንግዲህ ሲነሱ የነበረው። ምናልባት ደግሞ ኢትዮጵያ ይህንን ጉባኤ እንደ አዘጋጅ ሀገር ይህንን ማዘጋጀቷ ደግሞ በተለይም ደግሞ ከዲፕሎማሲ አንጻር እንግዲህ የተለያዩ ሀገራት መሪዎች እዚህ አካባቢ መጥተዋል። ጠቅላይ ሚኒስትሩም የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩም እንዲሁም የተለያዩ ዲፕሎማቶች ደግሞ ከዚህ ከመጡ ዴሌጌሽኖች አሊያም ደግሞ ተወካዮችና የሀገር መሪዎች ጋራ የሁለትዮሽ ግንኙነትንና ውይይቶችን ሲያደርጉ ነበረ። ይህም ደግሞ ኢትዮጵያን በነፃ የማስተዋወቅ ጭምር እድልን የፈጠረ እንደሆነ ነው እንግዲህ የሚነሳው። ከዛም ባሻገር እንግዲህ እነዚህ በዚህ ጉባኤ ላይ ከ17000 በላይ እንግዶች ተሳታፊ ሆነዋል። ይህም ደግሞ በኢኮኖሚ ውስጥ ይዞ የሚመጣው የራሱ በጎ ተጽዕኖ አለ። ይህንን ደግሞ በተለይም እንግዲህ ከ48ኛው የስራ አስፈጻሚ ምክር ቤት ስብሰባ ጋር ተያይዞ አሁን ላይ አጠቃላይ ከመጡበትና እስከሚሄዱበት ጊዜ ድረስ 7 ቀኖች ናቸው። እነዚህ 7 ቀን ውስጥ ደግሞ በሀገሪቱ ኢኮኖሚ ውስጥ የሚንቀሳቀሰው ገንዘብ ትልቅ ነው። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ነገሮች መልካም ገጽታንም ከመፍጠር አንጻር በተለይም ደግሞ እንግዲህ የተለያዩ የግል ሚዲያዎች መጥተዋል፣ ብሔራዊ ሚዲያዎች መጥተዋል። እንግዲህ እኛም በትናንትና ከዛም በፊት በነበረን ምልከታም እኛም እንግዲህ በከተማይቱ በተለያዩ አካባቢዎች ላይ ሄደን የቀጥታ ስርጭቶችን በምንሰራበት ጊዜ የሀገር መሪዎችም ጭምር እንግዲህ ታጅበው በሚሄዱበት ወቅት ላይ የፊንፊኔን ውበት በተለያዩ አማራጮች እያስቀሩ እንግዲህ የሚሄዱበትን ነገር ተመልክተናልና ይህም ደግሞ ለሀገር ገጽታ ግንባታ ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያበረክት እንደሆነ ነው እንግዲህ የሚነሳው። አጠቃላይ በሁለተኛው የጉባኤው ዛሬ የመዝጊያው ስነ ስርዓት እንግዲህ የሚካሄድ ነው የሚሆነው። ከዛም ባሻገር ደግሞ ጎንዮሽ ውይይቶች እየተካሄዱ ነው የሚገኙት። በተለይም በአፍሪካ ሕብረት ስር ያሉ አባል ሀገራት ምናልባትም በአንድ ነገር ሻምፒዮን የሆኑበት መልካም ያሳኩበትን ጉዳይ የሚዲያ
ብሪፍ እየሰጡ ነው የሚገኙት። በተለይም ደግሞ በግብርና ሊሆን ይችላል፣ በፍትህ ስርዓት ሊሆን ይችላል፣ በትምህርት ሊሆን ይችላል፣ በቴክኖሎጂ ሊሆን ይችላልና ያንን ድል አድርገው እንግዲህ ለሌሎች አፍሪካ ሀገራት ምሳሌ በሚሆኑባቸው ጉዳዮች በተለያዩ አካባቢዎች እንግዲህ ገለጻ እያደረጉበት ስኬቶቻቸውንም ለሌሎች እያካፈሉበት የሚገኝበት ሂደት ነው አጠቃላይ ያለው። ምናልባትም ደግሞ አጠቃላይ ከጉባኤው መጠናቀቅ ጋርም ተያይዞ እንግዲህ እንደ መክፈቻ ሁሉ የመዝጊያ ስነ ስርዓቶችም የሚካሄዱ ነው የሆነው። እኛም ይሄንን ተከታትለን ወደ ተመልካቾቻችን የምናደርስ ነው የሚሆነው። ባችን ይታያል ታየ ላደረስከን መረጃ ከልብ እናመሰግናለን። እንቀጥላለን። እንግዲህ ይታያል ሰፊ ጉዳዮችን ሲዳስስልን ቆይቷል። በተለይም ደግሞ ከሚዲያ ጋር በተያያዘ ቀደም ብለን ቀጣይ አጀንዳ ብለን ያነሳነው ጉዳይ እንዳለ ሆኖ በተለይም የዚህ የአፍሪካ ሕብረት የመሪዎች ጉባኤ መካሄዱ እንዲሁም ከዚህ ቀደም ከተለመደውም በስፋት የሚዲያ እንዲገቡ የተፈቀደበት ነው። ከ800 በላይ እንግዲህ ሚዲያዎች እዛ ውስጥ ተገኝተዋል። ይህም ደግሞ አንድም የአፍሪካ ሕብረት ጉባኤ ያገኘውን ትኩረት የሚያመላክት ነው። ዓለም አቀፍ ትኩረቱን የሚያሳይ ነው። ይህም ማለት እንግዲህ አንድም ይህ የአፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ የሚካሄደው ፊንፊኔ ላይ ነው፣ እዚህ ኢትዮጵያ ነው። ለኢትዮጵያ የሚሰጠው የዲፕሎማሲያዊ ጠቀሜታ ቀላል የሚባል አይደለም። እንግዲህ በዚህ ጉባኤ ላይ የተባበሩት መንግስታት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስም ተገኝተዋል። በተለይ ከዚህ ቀደም በአፍሪካኖች ዘንድ እየተነሳ ያለው የተባበሩት መንግስታት የጸጥታ ምክር ቤት መቀመጫ የአፍሪካ እንድታገኝ ሰፊ እንቅስቃሴዎች ሲደረግ ነበረ። ለዚህም ኢትዮጵያ በተደጋጋሚ ስትሞግት እንደነበረ የሚታወስ ነው። ከዚህም ጋር ተያይዞ እንግዲህ አፍሪካ ያንን ስፍራ እንድታገኝ የበኩላችን እንወጣለን የሚል ሀሳብ እንግዲህ አንቶኒዮ ጉተሬስ አንስተዋል። የጸጥታ ምክር ቤት መቀመጫ ማግኘት ለአፍሪካ የራሷን ድምጽ የምታሰማበት ትልቅ መድረክ እንደመሆኑ መጠን እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው። ወደ ይታያል ወደ አነሳው ጉዳይ በተለይ ስንመለስ ከኢኮኖሚ ሪፎርም ጋር በተያያዘ የአፍሪካ ሕብረት በቀጣይ የሚሄድበት ነው። የአፍሪካ ሕብረት ሪፎርም በራሱ እንዲሁም የኢኮኖሚ ሪፎርም የሚያደርጉበት አለ። በእነዚህ ሁለት ቀናት ብቻ ሳይሆን የሁለትዮሽ የተለያዩ ዝግጅቶች እንደሚኖሩ ተነስቷል። ለ7 ቀናት እንግዲህ በሚቆዩበት ጊዜ ከተለያዩ ሀገራት የሚመጡ መሪዎች በዚህ በሚቆዩበት ጊዜ ዲፕሎማሲያዊ ጠቀሜታ ብቻ ሳይሆን ለኢትዮጵያ የሚሰጠው ኢኮኖሚያዊ ጠቀሜታ ደግሞ የጎላ ነው። በዚህ በሚቆዩበት የሚያወጣቸው ወጪዎች ጉዳይ አንስተዋል። እነዚህን ሲያወጡ ለኢትዮጵያ ኢኮኖሚ የሚኖረው ፋይዳን በስፋት አንስተዋል። እንግዲህ 2063 አጀንዳ የአፍሪካ ሕብረት ካስቀመጣቸው መካከል እንግዲህ ከመጠጥ ውሃ ጋር ከአፍሪካ እድገት ጋር የሚያያዙ ጉዳዮች በስፋት ይነሳሉና በዘንድሮ ደግሞ ትኩረት ያደርገው ውሃና ንጽህናን ነው። በተለይ ከንጹህ የመጠጥ ውሃ ጋር ተያይዞ በአፍሪካ ውስጥ በስፋት የሚስተዋሉ ጉዳዮች አሉ። ያንን ከመቅረፍ አንጻር ለመስራት የአፍሪካ ሕብረት እየመከረ እንደሚገኝ ነው ያነሳሉ። እውነት ነው። እንግዲህ ባልደረባችን ይታያል ታየ እዛ ያለውን የውይይት መንፈስ ነበር በቀጥታ ስርጭት ወደኛም ወደ ተመልካቾቻችንም ሲያደርስ የነበረውና እንግዲህ ይታይ ካነሳቸው ርዕሰ ጉዳዮች ወይም ደግሞ ዋና ዋና አንኳር ነጥቦች መካከል አንዱ በአፍሪካ ሕብረት ጥላ ስር ሆነው ያሉ ተቋማት ሪፎርም ከማድረግ አንጻር ሰፊ ስራ መሰራት አለበት በሚል በጽኑ እንደተወያዩበት ያነሳበት ነገር አለ። ምክንያቱም የአፍሪካ ስር ያሉ በአፍሪካ ሕብረት ጥላ ስር ያሉ ተቋማት ማለት ነው ህዝቡን ሊመስል የሚችል ስራ ከመስራት አንጻር ያሉበትን ቁመና ፈትሾ ከማስተካከል አንጻር ሪፎርም ያስፈልጋቸዋል በሚል በተወያዮች ላይ በአጽንኦት እንደተነሳ ያነሳበት ነገር አለ። አፍሪካ በርካታ ሀብት ጸጋዎች ያሏት አህጉር እንደሆነች ይታወቃልና ይህንን ጸጋ በተገቢው መልኩ ከመጠቀም አንጻር ግን ጉለቶች ያሉበት ነውና ይህንን ነገር አስተካክሎ መሄድ እንደሚያስፈልግ ነው። እንግዲህ ከውሃ ሀብቷ ጀምሮ እስከ ከርሰ ምድር ድረስ ያሉ ሀብቶቿ ህዝቦቿ በራሱ አንድ ሀብቶቿ ናቸውና ሰፊ የሆነ ወጣት የሆነ የሰው ኃይል ያለባት አህጉር ናት። ይሄ ደግሞ ትልቁ ግብአት ነው። አምራች ኃይልስ እንደሆነ መጠን አምራች ኃይል ነው። ይሄ ደግሞ ለኢንዱስትሪው፣ ለግብርናው፣ ለቱሪዝሙ፣ ለተለያየ ሴክተር ላይ ላሉ እድገቶች ትልቁ የሆነ ኃይል ነው ብሎ ማንሳት ይቻላል። ስለዚህ ህዝቧ አንዱ የሀብቷ ነው ብሎ ማንሳት እንችላለን። ከዛ ባሻገር ደግሞ በከርሰ ምድር ከማዕድን ጋር ተያይዞ በቱሪዝም ሀብት ማንሳት እንችላለን። ከውሃ ሀብቶቿም ጋር በተያያዘ አሁን በአፍሪካ ውስጥ አንዷ የውሃ ማማ ተደርጋ የምትቆጠረው ኢትዮጵያ ናት። ይህንን ሀብት ተጠቅሞ
የቀጠናውንም ሀገራት ጭምር በዛ ተጠቃሚ የሚሆኑበትን እድል ከመፍጠር አንፃር አፍሪካዊ የሚመስል ተቋማቶች እንዲፈጠሩም ጭምር ውይይት እንደተደረገ የተነሳበት ነገር አለ። ሌላው ደግሞ ከኢኮኖሚ ሪፎርም አንፃር ነው። ኢኮኖሚ ሪፎርም በተለያዩ ሀገራት እንግዲህ ይሄንን ኢኮኖሚ ሪፎርሞች እንዲጠናከሩ የአፍሪካ ሕብረት ሚናው የጎለበተ መሆን መቻል አለበት። እነዚህን ሀገራት በመደገፍ በተለያየ ፋይናንስ አማራጮችን በማቅረብ በኩል እነዚህ ጠንክረው እንዲወጡ የሚደረግበትን ሂደት ማንሳት ያስፈልጋል። እና ከዚህ ጋር ተያይዞ እንግዲህ በርካታ እንትን የተነሱ ነገሮችን ነው ያነሱ ከጸጥታው ምክር ቤት ጋር መቀመጫነት ያነሷቸው ነገሮች አሉና እንግዲህ ይሄንን እንትን አጠናክሮ የሚሄድበትን ነገር ይነሳል ብዬ ገምታለሁ። ጥሩ እንግዲህ ቀደም ሲልም ይታያልም ካነሳው ላይ ሀሳብ ሰጥታችኋል። ወደዛ አልሄድም። እንግዲህ ቀደም ሲል ስናነሳ እንደነበረው በርከት ያሉ የሚዲያ ተቋማት መጥቶ እዚህ ኢትዮጵያ ላይ እዚህ ስብሰባ ላይ ተሳታፊ መሆኑ በራሱ ለሀገራችን ይዞ የሚመጣው በረከት ምንድነው የሚለውን ማንሳት ይቻላል። እንግዲህ በእንዲህ በሀገር ደረጃ ይህን ያህል ሚዲያ ጠርቶ ሀገርን ማስተዋወቅ ይቻላል አይቻልም ብሎ ማንሳት አይቻልም። ግን በዚህ አጋጣሚ ለኢትዮጵያ መጥቶ ይህን ማድረጋቸው በራሱ ለሀገራችን ገጽታ ለዓለም ከማስተዋወቅ አኳያ ኢትዮጵያ ወዴት ነው እየሄደች ኢትዮጵያ ማናት የሚለውን በዓለም አቀፍ ደረጃ ለማሳየት ያለው በረከት ቀላል የሚባል አይደለም። ከዛ ባሻገር እንግዲህ መሪዎች ሲንቀሳቀሱ አሁን ፊንፊኔ በኮሪደር ልማት አሸብርቃ ነው ያለችው። ከዚህ በፊት የምትታወቅ ሳይሆን አሁን ሌላ ፊንፊኔ አሁና ነው ያለችውና በዚህ ወቅት ላይ እዚህ መጥቶ ማግኘታቸው በራሱ ሀገራችን ያለመችበትን የጉዞ ደረጃ እየሄደች ነው የሚለውን ለዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ተደራሽ ማድረግ የሚቻልበትን እድል ይፈጥራል ብሎ ማንሳት ይቻላል የሚለውንም እዚህ ጋር አጣቅሶ መሄድ የሚቻል ይመስለኛል። ሳሚ አዎ በተለይም ደግሞ የአፍሪካ መሪዎች ጉባኤ መካሄዱ ብቻ ሳይሆን በዛ ፊንፊኔ ያሉ ባልደረቦቻችን እንግዲህ በቀጥታ መስመራችን ያሉ ይመስለኛልና የአፋርኛ ክፍል ባልደረባ መሐመድ ጋዝ በቀጥታ መስመራችን ላይ ነው ያለውና እዛ አፍሪካ ሕብረት ላይ ያሉ መረጃዎችን ሊያቀብለን መሐመድ ጋዝ መቀጠል ትችላለህ። gadagay asake hayrokaadu ku namay hele ayrokaadu ku gerista geetima hayan kaadu nako soddonke sagal hele afrika egla koborkinihi tama koborul kaadu naka kimali hayrok dabbahanan kaadu ku barabar saytan hagida del kaadu naka walal gerisa geetima nan kaadu nak tamidigehi tabakir kaadu ku afrika barura wonne namay kaadu ku barsal ibna kaadu ku sihu ka abeni hen mariteta kaadu lanaka wagitana hagida deli barriya walal kaadu ku gerisa asenin kaadu nak tamidigehi to kama kaadu نكا كماله هرقادو كو فكين تكا كبيني كمدال كادو نكو أفريقيا حاجة دل كادو نكو أفريقيا فردين تاماي ونه هنا ما كادو كو بيسو مرحوك دل كادو كو ما حتى يسيا أنا مال كادو كو بريه ولا كادو كو جريسك جيتي ما أنا كادو تمدجيه برسل كو ملاكو كمدال كادو نكو يتوب أبغى جيتين تحت دل كي بيسو مرحوك تامو مكادو كو ما حيل تاماي أفريقيا مراحين كادو كو أبغى تكيتان غفنينا كادو كو برابر سيتان دريفت كادو كو أبغى جيتي ما أنا كادو نك تمدجيه نهار سمالك دكتور بي أحمد كادو نكو يميتك كمدال كادو نكا برسل كايم ولا الكادو كو أبنو وجيتين تحت تامو مكادو نكو باركو غفني إدي أبينين كادو نك تمدجيه وكادو لنا كان كوردري ونه هنا ما كادو لنا كا برسلكو أيفافاي متحو حدو الكادو كو أيونتي برسلكو عرمعتان أيفافاي متحو جيد كادو نكو إنكي كورا فانتينا كادو نكو إدي سينه هنا دركين نكو هي تمدري فت كادو نكو غفني إدي أبيني هن ودورا كني نبال جعناه تو كما كعكو تدافينت كادو كو صدّون كي سجال هير كادو كو أفريقيا إجلا كبرت كادو كو أداي أفبارو كادو كو برابر سيتان كادو نكو راتي مامي إدي كادو نكو تنجلي تنين كادو تمتجي كمال كادو كو ما يبلا العال كادو نكو بحر بولوك دقات حكيتان كادو كو راتي مامي تما كبرت كادو كو إدي تنجلي تنين كادو لنكا نبالو دعنايا نماي تو كما كادو كو أساكي هيرو كادو نكو نمايل هيلي أيرو كادو كو جريستا جيتي ما هين كبرو كادو كو برابر سيتان كادو كو مرجعولي تكيتان كادو كو ما بلولي كي هنا ما كادو كو ولا كادو كو جريستا جيتي ما نان كادو تمتجي برسلكو أفريقيا حاجة دل برسلو أرحيه تأخذوا مكادوكو اللي أبغى هنا برسلو هنا مكادوكو سايتولي ون هنا مكادوكو سايك سلامي مقالة عرماني كي سايتونان الكادو لانكا مهم تاني تنكادونكو كبركينين كما كعكو كما لان هرسي ملاكا اللي سحسين لا أفريقيا حاجة دي أفريقيا تايلوكا بتي في قدمين فردين تاهي أنا مبلكادوكو نهرسي ملاكا برابر سيتندورو كادوكو أرحوكسجين كادو نكتمتجيه كما الكادوكو ديجوسي هني مكتيكتين ون هنا مكادوكو سايتولي حدو الكادوكو أيونتي كادونكو
كادوكو أفريقيا أيون تكادوكو سايتو ليجيا ماي مقالة عرماني كي سايتوناني كادوكو بارها مهم يحون وانا كادوكو ناسي ملا كادوكو يسحسين كادوكو تمدقي أما هي هنا ساعات كادوكو عافية تاي تبريتوي بعري برسلو كتب كادوكو أو كادوكو ديكوي سجيت انت تنا مكتاكتين كادوكو بعري لودكين كادوكو تمدقي أفريقيا أيون تي أحدو مكادوكو اللي تمدقي تنلا دلتي تنبارو كادوكو قبح حلسة هنا ما كادوكو ما عدة كادوكو عقول رحو كادوكو أفريقيا كادوكو أرده انت كادوكو يدبر سجيني هنا دوركين كادوكو تمدقي أفريقيا كادوكو ما عدك سن دعانا ماي أيون تي كادوكو ما عدة حبك سن دعو كادوكو سكت اللي تنتابا كادوكو أبغي تمانا كادوكو تمدقي تما حلالو كادوكو يتوبك إن كادوكو تمدقي بعري لودل كادوكو برابر سيتن تدير اللي كادوكو أيون تي ما عدك سن دعو كادوكو سكت اللي تما كادوكو إدي أبغي تمانا كادوكو تمدقي كوريدير اللي كادوكو مقالة كوريدير بري كوريدير اللي كادوكو سكت اللي تن كادوكو تما كادوكو إدي أبيني هن الدورة كنن كادوكو يمتى هن عبنتي تكادوكو نه أساس سكتين كادوكو تمدقي أساكه كادوكو نهارسي ملاك اللي أرحق سجيه هن الكادوكو أفريقيا إنما كادوكو جنسي رتة كادوكو ديسونوي ورنه هنا كادوكو تما حاجة الكادوكو بره هو الكادوكو جرستين كادوكو نه يسحسنه عقيت كادوكو سايك سلام حد جدا الكادوكو إيسا اللي كسرنا الكادوكو أهقدما أفريقيا بارولكا إنكين كبارو الكادوكو أمبول لك سجيه كادوكو دك كويتيك دك مري قبل حلول الكادوكو إنكين كي حاجة دي أمبول لك سجيه الكادوكو مركعوي حون كادوكو أسا كادوكو ولا الكادوكو اللي جرسلون مكادوكو توقع مدار كادوكو اللي حبوه صدون كي سقال هيركادوكو أفريقيا إجله كبر كادوكو مرجعه إنما كادوكو ألفين تدير كادوكو جرسلون أرحق عن بلنا تبارح الكادوكو أفريقيا إجله كان هرسيس على هنا مستقدلي كادوكو محمد علي سوف كادوكو تمار حلقيتي ما كادوكو فألفين تكادوكو أبلي مكادوكو أمول الذي هي تمكو بركادوكو وجننا ساعات كادوكو أفريقيا ما قد كي أن تدعي له يتوبيا كادوكو أفكي ماتي مرتي تكادوكو رتيمامي ورنه هنا ما كادوكو بارورا مراحينوي عبرتي كادوكو تماتي تن أدور كادوكو يتوبيا كادوكو أبغي تنتا دل كادوكو يبرونوي ورنه هنا ما كادوكو يتوبيا أبغي تنتا تن كادوكو كوريديرك دبهنا ما برابر سي تن كادوكو ملاقي تامومي أبغي تنتا هي كادوكو بدرسون كادوكو يتوبيا كدا دور لين كادوكو تمتجي وجينا هنا ساعات كادوكو نانو كادوكو تمكلي جيتي مهين عبرتي تكادوكو فرحتل أسكت اللي تنقول الكادوكو يتوبيا معيهتن دلولة تامومي كادوكو أبغي تنتا كادوكو تمكل جيتي مهين كادوكو عبرتي تكادوكو نه أساس جيتي انت برسلوكو اللي قحينه نكادو لنكا أرحاق دبهانما مقالة كادوكو ينقينه ندور كادوكو سايتونانيك دبهانم ورنا هنا ما كادوكو ملاكو جمدلنا هرسي ملك دكتور أبي أحمد كادوكو أبنو يسق دقوي يسق جيت ما هي أنتامو مكادوكو يتوب حيل الله تكيتان كادوكو بعد ما ده هنا حد ما دو كادوكو جيت التاني تاني كادو لنكا يمتين عبني تكادوكو برابر سيتان الدور كادوكو نه أساس سكسكته تو هي أنا ما يتوب كادوكو كدر دور اللي تان كادو لنكا كبرتي تا هي أنا ما جرح كادو لنكا جريس وقتها تان كبرتي تكادوكو عبني تتعلم تان جورال أرحبي ساي رمسوس ساعتك جرا كادوكو يتوبيا كادوكو اللي تمدقيه تنال كادوكو أكاد كي أقتينا أمته إينا تكنكو تمع عبني تكادوكو عبني تنول كادوكو يمدقيه مرة كنينو مهتاجها عبني تكادوكو أرحبي ساي رمسوس سهنا مهتم تنال كادوكو يتوبيا كادو لنا كا تمدقين كنيه وهو كلا كادوكو عيدات وتنيتن على وقت بحنام برسلوكو منقوه تنكادونكو عيدادي رحينا نني مهتاجها عيدادي رحينا تكادوكو غفني كلام سيسكاي عرام موزيمك دبحنا كادونكو أرح تكادوكو غفني أباكسو جينين كادوك تمدقي كادوكو ننو لنو كادوكو جرسي مري كادوكو نهي أسحسو كذا دور اللي هنين كادونك تمدقي ننو إدي أبنا دبوكينيا جرسي مري تكادونكو نهي اللي سمع عتاتن عيدادو كني مهتاجها دتمري حيل الله أكاكيا نهي مركني نو مهتاجها أهين كادوكو بدر عسنا نايسبولي من كادوكو منقوه تنتامو مكادوكو أكو جيتين تنكادونك تمدقي وبين كادونكو ليه تنكادونكو أفيتي تلكادونكو تمكن كادوكو بحرة بولوك دكتك كترتي ممكي تكتيني كادوكو وبين كنكو إلا ألفينتي ودرياني هن كادونكو برنامج تكادونكو سينفوحة مكانه أو كادونكو وبين كي سومالي هنا ما كادونكو محمد حسن كادونكو سنحبها يولي عقبوك معقرعاي waad mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan ku sugannahay xarunta midowga Afrika sida la ogsoon yahay maanta oo 15 February ah waxaa lagu jira shirweynayaashii kala duwanaa ee dabcan looga wada xaajoonayay arrimaha danaha Afrika shalay u dambeysay waxaa qabsoomay shirweynihii 39aad ee midowga Afrika xaruntan aan joogno dabcan waxaa ka soo qayb galay 800 oo media ama 800 oo warbaahineed oo ka kala socda
kuwa dalka gudihiisa kuwa caalamka iyo waliba warbaahinada gaarka loo leeyahay halkan dabcan waxa looga wada xaajoonayay arrimaha danaha Afrika shalay u dambeysay wada xaajoodyaddan oo ay ka mid ahaayeen waxa weeye iskaashiga arrimaha dhaqaalaha horumarka guud iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha sida technology-ga oo kale in la hormariyo ayaa looga wada xaajoonayay waxa la ogsoon yahay arrimahan oo iskaashaday in lagu sii xoojinayay isla markaana looga wada xaajoonayay sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063 sidii loo hirgelin lahaa ama loo dardargelin lahaa waxa ka mid ah biyaha nadiifta ah amaba oo halku dhig u ahaa hubinta biyaha nadiifta ah iyadoo oo waqti xaadirkan hadda la joogo daqiiqado ka hor hoolka aan naga fogeyn ee lagu qabtay kulan weynaha arrimahaasi ku saabsan oo si gaar ah arrimahaasi ay uga wada xaajoonayeen diblomaasiyiinta dalalka Afrika shalay oo u dambeysay hadalladii haddii aynu dib u milicsano halkaasi laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu halkaasi ay waxa weeye uu ka hadlay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed isaga oo sheegay in la sii xoojinayo Ethiopia sanadihii ugu dambeysay ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay jaamacadda Artificial Intelligence amaba University of Artificial Intelligence oo markii ugu horeysay Afrika laga furayo gaar ahaan Ethiopia laga furayo sidoo kale ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu bogaadiyay arrimaha la xiriira waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha sida corridor-ka oo kale sidoo kale waxa uu xusay in channel amaba media la wada leeyahay oo sida Pulse oo Afrika oo kale in la sii wadayo la sii xoojinayo sababtoo ah Afrika waxay u baahan tahay media khaas ah oo gaara oo ay arrimaheeda uga wada xaajuto waxa la ogsoon yahay Ethiopia kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarka dhanka economiga in la sii dardargelinayo marba marka dambaysa xaruntan midowga Afrika dabcan waxa ayadana barbar socotay shirweynihii Talyaaniga iyo waxa weeye Afrika oo shalay ka qabsoomay xarunta aviation centerka ee xarunta shirarka ee midowga Afrika taasi oo loogu talagalay in ay ka wada hadlaan ka wada xaajoodaan shirweynihii labaad ee Talyaaniga iyo Afrika amaba Italy Africa Forum oo ay dabcan qayb ka ahayd Georgia Meloni oo ah muxuu ahayd ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga haddaba Meloni ayaa waxa ay sheegtay in ay sii xoojinayso arrimaha la xiriira kabitaanka iyo waxa weeye hirgelintaan idhaahdee kaabayaasha iyo ballanqaadyadii shirki ka horeeyay waxa weeyaan qabsoomay waa shirkii ugu horeeyay ee lagu qabto ka dhaxeeya Afrika iyo Talyaaniga markay noqoto ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa si waxa weeye adag u bogaadisay amaba u xoojisay xiriirka ka dhaxeeya dalalka Afrika shalay u dambeysay waxa la ogsoon yahay Angola iyo Burundi in ay xilal kala wareejin sameeyeen madaxda labada dal ee Burundi iyo Angola in ay xilalka la kala wareegeen ayaa la ogsoon yahay maadaama xilalka qaar ay waxa weeye ay ku sii isheegay ay yihiin kuwa sanadla ah sida la ogsoon yahay Burundi iyo Angola marka laga soo tago shir weynahan waxa ka soo qayb galay sidoo kale madax waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yahay waxa weeye madaxweynaha dalka Kenya William Ruto asaga oo halkaasi dabcan ku bogaadiyay sidoo kale madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa asaguna qayb ka ahaa waxa uu sheegay in arrimahan iskaashiga dalalka Afrika la sii xoojinayo sidoo kale waxa asaguna goobjoog ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka soo qayb galay madax badan wakiilo ka socda dalalka kale ee caalamiga ah sidoo kale xaggan waxa joogay maalintii shalay ahayd mudanaha madaxweynaha aan idhaahdee madaxa qaramada midoobeed ee mudane Antonio Guterres ayaa asaguna goobjoog ka ahaa Filistiin ayaa waxa dabcan ka socday wakiil isaguna halkan uga hadlay arrimaha danaha iskaashiga ee dhaqaalaha dalalka Afrika waxa la ogsoon yahay in COP 32 lagu qabanayo dalkana waxa weeye Ethiopia
sidoo kale international interpol poliiska arrimaha xiriirka iyo amni iyo nabadgelyada ee ka dhaxeeya heer caalami inuu ka qabsoomayo sanadka xiga 2027 shirarweynahaas caalamiga ah oo COP 32 ka mid yahay ama 32 Ethiopia waxyaabo ay ku mutaysatay ayaa waxa dabcan ka mid ah kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha oo sida corridorka oo kale in aad loo bogaadinayay isbedel weyn oo ka muuqdo haatana waxaan idinku wareejinayaa anigoo ku soo gabagabeynaya warbixinta xarunta midowga Afrika ee dabcan halkan saacado ka bacdi uu ka hadli doono markay saacadu tahay 9 saac iyo bad mudane Maxamed Ali Yusuf waxaan idinku wareejinayaa Maxamed Adam oo ka socda qaybta Carabiga aniguna waxaan leeyahay sida iyo nabadgeliyo ilaa warbixin dambe. تحية لكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا هذا بث مباشر من قناة Obn القرن الإفريقي التي تبث بعدة لغات من مقر الاتحاد الإفريقي، حيث اجتمع القادة لتحديد الرؤى ولصناعة القرار في مقرهم مقر الاتحاد الإثيوبي الذي يقع في العاصمة السياسية الإثيوبية في مدينة فنفنة. وطبعا منذ يوم أمس تابعنا قمة الاتحاد الإفريقي التي شارك فيها أكثر من 800 وسائل التواصل الاجتماعي وغيرها، والتي شارك فيها أكثر من 17,000 شخص لهذه القمة. وهذه القمة طبعا هي لتحديد الرؤى وصناعة القرار حول قمة الاتحاد الإفريقي. وطبعا تم حث قضايا مختلفة من القادة من يوم أمس إلى هذا اليوم. وطبعا الكلمات التي تم إلقاؤها أمام القادة من يوم أمس هي كلمات مهمة والتي تمس حاجة الشعوب الإفريقية وطموحاتها والتي تهتم للقارة ولشعوب القارة ولنهضتهم ولتماسكهم ولوحدتهم، والتي تمس التكامل الاقتصادي وكذلك الوحدة الإفريقية والأمن والسلام وتطوير القارة بالتكنولوجيا وبالتكنولوجيا الرقمنة، وكذلك القضايا التي تنص على تعزيز التجارة البينية، تجارة بلا حدود، وهي منطقة التجارة القارية بين الدول الإفريقية. وكذلك تذكروا القادة مثلا ذكر رئيس الوزراء الدكتور أبي أحمد قيام إثيوبيا بعدد من المشاريع الكبرى مثل أكبر مطار في إفريقيا لربط إفريقيا بالعالم ببعضها البعض وأيضا بربطها بالعالم. وكذلك إثيوبيا قامت بعدد من المشاريع التنموية بما فيها الطرقات ومشاريع التنمية الخضراء، وذلك لتغيير التغيرات المناخية التي يحدها القارة الإفريقية. وكذلك ذكروا عددا من النماذج التي تتعلق بالأمن والسلم وما لعبته إثيوبيا في منطقة القرن الإفريقي. وكذلك أيضا ذكروا القادة الذين قاموا رئيس مفوضية الاتحاد الإفريقي محمد علي يوسف على ضرورة الوحدة والتكامل والتماسك بين دول القارة لتعزيز وحدتهم ولتعزيز أجندة 2063. وكذلك قضية المياه، هذه طبعا هذه في شعار هذه السنة يركز على قضية المياه. وطبعا فإن أكثر من 700,000 يفتقرون إلى مياه صالح للشرب، وكذلك أكثر من 700,000 مليون شعب من الشعوب الإفريقية يفتقرون إلى المياه لذلك ولتوطيدها ولتوطيد الوحدة الإفريقية ولانتشال هذه الشعوب من هذه الحاجة الماسة. فالقادة يصنعون القرارات ويحددون الرؤى. وأوبين ينقل معكم بعدة لغات وتكون معكم مؤمنة من قسم اللغة السواحلية. Barabara kabisa, wapenzi watazamaji wetu, leo ni siku ya pili ya Umoja wa Afrika, yani muungano wa Umoja wa Afrika mji mkuu Finfinne, Ethiopia. Na tena mkutano wa siku mbili iliyofanyika chini ya kauli mbiu kuhakikisha upatikanaji endelevu na maji na mifumo ya usafi na mazingira wa watu wa Afrika kwa ujumla ili kufikia malengo ya Agenda 2063 ilishuhudia uchaguzi wa
mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika kwa mwaka 2026 na ujumbe nzito juu ya mwito wa dharura wa amani na marekebisho ya kitaasisi. Na vile vile pembejeo wa mkutano wa 39 wa muungano wa Umoja wa Afrika wa wakuu Muhammad Ali Yusuf, mwenyekiti wa kamishna ya Umoja wa Afrika, alifanya mkutano kadhaa kwa pande mbili na wakilishi wa nchi, yani ya wanachama wa Afrika. Na ilikuwa ilikuwa wamesema juu ya waziri wa mambo ya nje Mohamed Sadlin Olud, mzungu wa Mauritania, alisisitiza kuwa majadiliano yalilenga kuwa juu ya uhamiaji wa bandari na mpaka na kuimarisha uongozi wa bara ili kwa pande zote mbili za nchi za Afrika, yani nafasi Afrika katika kote ulimwengu, na vile vile mtindo mpya wa muungano wenye ufanisi ya ngazi ya juu kuchangia mageuzi ya kimkakati. Wapenzi watazamaji wetu, leo ni siku ya mwisho ya muungano wa Afrika na wageni wengi kutoka nchi za Afrika, yani wageni waziri wakuu na wageni wengine walikuwa wamefika hapa, wamekuja kuhudhuria kongamano la Umoja wa Afrika. Ilikuwa imeanza jana na leo itaisha. Obn watakuletea moja kwa moja kwa lugha zaidi ya 20. Kwa nasi hadi mwishoni, msiende mbali. ይህ ኦቤን ሆርን ኦፍ አፍሪካ ነው። እንግዲህ በተለያዩ ቋንቋዎች በአፋርኛ፣ ሶማሌኛ፣ አረበኛና ስዋሊኛ በአፍሪካ የመሪዎች 39ኛው የአፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ አስመልክቶ የተለያዩ የተነሱ ሀሳቦችን በየቋንቋው ተደራሽ ማድረግ ተችሏል። ከምንም በላይ ዛሬ የሚጠበቁ ጉዳዮች አሉ። ከአፍሪካ ሕብረት ጋር ተያይዞ እንግዲህ የተለያዩ የአፍሪካ ሀገራት ያሳኩት ስኬቶች አሉ። እነዛ ስኬቶች ላይ ለሚዲያ ገለጻ ያደርጋሉ ተብሎ ይጠበቃል። በዛሬው ዕለት እንግዲህ ከነዚህ መካከል ለምሳሌ እንደ ኢትዮጵያ ብናነሳ በስንዴ ምርት ዘርፍ ኢትዮጵያ በጣም ውጤታማ ነች። በከተማ ግብርና ማንሳት እንችላለን። የተለያዩ ኢኒሼቲቮች የሩዝ፣ የሻይ ቅጠል፣ የአቮካዶ ብለን ልናነሳ በምንችላቸው በተለይ ከግብርና ጋር በተያያዘ ኢትዮጵያ ስኬታማ መሆን ችላለች። ከዛም ባለፈ የፕሮጀክቶች አፈጻጸም ጋር ተያይዞ ከኮሪደር ልማት ጋር የሚሰሩ ስራዎችን ማንሳት እንችላለን። ቱሪዝም ላይ ልክ እንደዚህ ሁሉ የእያንዳንዱ የአፍሪካ ሀገራት አሳካን የሚሉት ወይንም መገለጫችን ሊሆን ይችላል የሚሉ ጉዳዮችን ያነሳሉ ተብሎ ይጠበቃል። እንዳጠቃላይ እንግዲህ የአፍሪካ ሕብረት አጠቃላይ ውሎ ምን ይመስላል የሚለው ባልደረቦቻችንም እያደረሱ እንዲሁም ደግሞ በቀጣይ ያሉ ሂደቶችንም ባልደረቦቻችን እዛ ስለሚገኙ የተለያዩ ጉዳዮችን ያነሱልናል። ቀደም ሲል እንዳነሳው እንግዲህ ወደ ትናንቱ ልመልስና ትናንት እዛ መክፈቻ ላይ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የእንኳን አደረሳችሁ መልእክት የእንኳን እንደመጣችሁ መልእክት ሲያስተላልፉ እንግዲህ አፍሪካ ጸጋ ብቻ ሳይሆን በተቋማት ግንባታ፣ በፈጠራ ከዛም ባሻገር በምግብ ራስን መቻልና በኢነርጂ ጠንካራ ስራዎች መስራት አለባቸው። አሁን ለምሳሌ ኢትዮጵያ ውስጥ ታላቁ ህዳሴ ግድብን ጨምሮ የስንዴ በምግብ ዋስትናን በማረጋገጥ በኩል ኢትዮጵያ እያደረገች ያለችው ነገር አንድ ማሳያ ሆኖ የሚነሳ ነገር ነው። እንግዲህ እንደምናውቀው የበጋ ስንዴ እርሻ ተጀምሮ እንግዲህ ሀገራችን ኢትዮጵያ በምን ዘርፍ ላይ ነው ያለችው የሚለው ማንሳት ይቻላል። ከተቋማት ግንባታ ጋር አያይዘን በርከት ያሉ ተግባራት ተከናውናል። ከዛ ባሻገር ቴክኖሎጂም ዘርፍ ላይ ብንመለከት ሀገራችን ውስጥ እንግዲህ በርከት ያሉ ያልነበሩ የቴክኖሎጂ ለውጦች ከኤአይ ጋር ተያይዞ ተቋማትን ወደ ዘመናዊነት ወደ ተወዳዳሪነት የሚያሻግሩ ተግባራት ተከናውኗል። እነዚህ በራሳቸው ኢትዮጵያ እንደ ማሳያ ማቅረብ የሚችላቸው ናቸው። ቀደም ሲል እንዳነሳውም ይሄ የኮሪደር ልማት አሁን በሀገራችን ፊንፊኔም በኮሪደር ልማት ነው እንዲደምቃ ለነዚህ መሪዎችን እያስተናገደች የምትገኘው። ይህ በራሱ ከፕሮጀክት አመራርነት ጋር ተያይዞ የሚመጣ ነው ማንሳት ይቻላል። እንግዲህ የቱሪዝምን ዘርፍ ብንመለከት በዚህ በአጭር ዓመታት ውስጥ የቱሪዝም መዳረሻዎችን በምን መልኩና እንዴት እንደተሰሩ
ስራዎቹ ማሳያ ናቸው ብሎ ማንሳት ይቻላል። ምናልባትም እንግዲህ እነዚህ መሪዎች እነዛን የመጎብኘት እድል ይኖራቸዋል አይኖራቸውም ወደ በኋላ ላይ የምናውቀው ነው የሚሆነው። ግን እነዛን ጠቅላላ አድርገን ስናነሳ ሀገራችን ኢትዮጵያ ፕሮጀክቶችን የምትመራባቸው መንገዶች ምን ያህል ውጤታማ ናቸው፣ ለወደፊትስ ምን ያህል ደረጃ ላይ መድረስ ትችላለች የሚለውን እዚህ ላይ እንደ ማሳያ ማንሳት የሚቻለው ነው ብሎ መናገር ይቻላል። ሳቢ እውነት ነው። እንግዲህ የሚዲያ ገለጻ ላይ እንግዲህ ሀገራት ያሏቸውን መልካም ተሞክሮች የሚገልጹበት ነው። በየሀገሮቻቸው ውጤት ያስመዘገቡባቸውን ወይም ደግሞ የሄዱበትን አካሄድ ለሚዲያ ባለሙያዎች ገለጻ ያደርጋሉና ኢትዮጵያ ደግሞ እንደሚታወቀው በበርካታ ብዝሃ ኢኮኖሚ ዘርፍን እንደመከተሏ መጠን በእያንዳንዱ ዘርፍ ላይ ያገኘቻቸውን ውጤቶችን ገለጻ የሚደረግበትን ሴሽን ይጠበቃልና ስፔሻሊ ከስንዴ ልማት ጋር ተያይዞ በግብርናው ክፍለ ኢኮኖሚ ላይ እንግዲህ ኢትዮጵያ ያስመዘገበችው ውጤት የዓለም ተቋማት ሳይቀር ምስክርነት የሰጡት ነውና ይህ ለአፍሪካም ለዓለም ተሞክሮ ሊሆን የሚችል ልምድ ይኖራል ተብሎ ይገመታል። ከከተማ ጽዳት ከኮሪደር ልማት ጋር በተያያዘ ከወንዝ ዳርቻዎች ጋር በተያያዘ ኢትዮጵያ በአጭር ጊዜ ውስጥ በራሷ አቅም በራሷ ልጆች የመልማት አቅሟን ያረጋገጠች ሀገር ናት በአፍሪካ ማለት ነውና ይህ ትልቅ ለአፍሪካ ሀገራት ትልቅ ተሞክሮ ነው ብሎ ማንሳት ይቻላልና ይህንን ነገር የማስተሳሰር የማስፋት አፍሪካውያን በራሳቸው ሀብት የማደግ ትልም ወጥነው ከተነሱ ማሳካት እንደሚችሉ አንዱ ማሳያ ኢትዮጵያ ናትና ይሄንንም ትልቅ የሆነ ተሞክሮ የአፍሪካ ሀገራት ሼር ይደረጋል ተብሎ ይጠበቃል። ከዛ ባሻገር ግን እኔ ማንሳት ምፈልገው ምንድነው እንደ አንድ ጋዜጠኛ ኢትዮጵያ ከዚህማ የአፍሪካ ህብረት ጋር ተያይዞ ምን አይነት ትሩፋቶችን ማግኘት ትችላለች የሚለው ነገር መሰረታዊ ነገር ነው። ስፔሻሊ የአፍሪካ ህብረት የአፍሪካ ሀገራትን በአንድነት የያዘ ትልቅ ተቋም እንደመሆኑ መጠን ማለት ነው አፍሪካውያንን በአንድ የልማት ጎዳና ከማስተሳሰር አንፃር ትልቅ የሆነ እየሰራም ያለ ተቋም ነው ብሎ ማንሳት ይቻላልና የአፍሪካ መሪዎች እዚህ መዲናችን ላይ ተሰባስበው መምከራቸው ማለት ነው ኢትዮጵያ የዲፕሎማሲ ከተማነቷን መዲናችን ትልቅ የሆነ ትሩፋት ይዞላት ይመጣል። በዲፕሎማሲውና በፖለቲካው ትስስር ጠንካራ የሆነ ትስስር እንዲኖራት አፍሪካ በዓለም አቀፍ መድረኮች ተሰሚነቷ እንዲጨምር ጭምር አሁን ጠቅላይ ሚኒስቴሩ ከበርካታ ሀገራቶች ነበረ እንግዲህ በዜና አውታሮቻችንም በቀጥታ ስናስተላልፍ እንደነበረው የሁለትዮሽም የባለ ብዙ ወገን ምክክር ሲያደርጉ የነበረበት ሂደት አለና ይሄን ደግሞ በዲፕሎማሲው ረገድ ጠንካራ የሆነ ግንኙነትን አጋርነትን ከመመስረት አንፃር ትልቅ የሆነ አንደምታ ይኖረዋልና ይህ ትልቅ የሆነ ተሞክሮ ነው ማለት ብሎ ማንሳት ይቻላል። እንግዲህ አሁንም እዛው ከአፍሪካ ህብረት ፊንፊኔ ማለት ነው ባልደረባችን ኦሉማ በቀጥታ መስመራችን ላይ ይገኛል። አጠቃላይ እዛ ያለውን ድባብ የሚያስቃኘን ይሆናል። ኦሉማ መቀጠል ትችላለህ። Dear viewers, the 2026 edition of the African Union Summit is ongoing. We are at the African Union headquarters. My colleague Oluma and I will brief you on happenings and summit which is undertaking today. Oluma, what's your take from this summit? Yeah, actually the summit, the 39th AU summit, have been discussing several issues, especially in connection with peace, economy, and even the social concerns, which includes health and education. And Ethiopia has been hosting this event, continental event, and many international and African leaders are participating, and therefore Ethiopia is gaining different, benefits from this summit. For instance, the economic importance we can raise, and many diplomats and head of states of the African countries are participating, and hotels and vehicles and different services are provided for these people who are attending the summit, and therefore the economic importance is one aspect, and the other one is the diplomatic importance. Prime Minister Dr. Abiy Ahmed has been discussing with different African leaders and even the world leaders. We can mention the side discussion or bilateral discussion the Prime Minister had with the Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, and with the Prime Minister of Italy,
Giorgia Meloni, and even with other African leaders, and therefore the diplomatic importance is tremendous. If you go, to different countries for this purpose, it is very difficult. But people come to your home, and this is an opportunity for Ethiopia. Yeah, Oluma, you explained it nicely. And the theme of the year is water availability and sanitation. And why water? Obviously, Africa has immense amount of water, but the management still lacks. Sure. I mean, the management needs some concerns, and that's why water is a theme of the year. And obviously, we have tried to touch it yesterday. About 400 million African citizens and African people lack water for their daily consumptions, and about 800 million people suffer with sanitation problem due to lack of water. And the Prime Minister Abiy Ahmed yesterday emphasized that Ethiopia is purely managing its water resources, and we can mention the corridor development specifically about the riverside project. And according to Prime Minister Abiy Ahmed, he said water is energy, and directly associated it with the Grand Ethiopian Renaissance Dam, which brings and connects Africans together through electricity trade. And obviously African Union has got a blueprint, a flagship program, which is said to be the Agenda 2063. According to this Agenda 2063, Africa needs to prosper and need to accelerate its growth and foster economic growth by dividing each and every initiatives through its commissions. Adis, you've said about the Grand Ethiopian Renaissance Dam, which is largest mega project in the continent, even in the world. And therefore it is not only about electricity. The Grand Ethiopian Renaissance Dam, it is also about diplomacy. It is also about sovereignty of the continent. And in ensuring the Agenda 2063 and African Continental Free Trade Area, the role of Grand Ethiopian Renaissance Dam is, very enormous, immense, very enormous, and therefore it is also about irrigation. The Nigat, that is dammed, at the behind of the dam is within the dam. Exactly, it is the largest, the largest one. Therefore, this is about irrigation too. It is also about interconnection of the African continent, especially the neighboring countries. It is not as other some politicians may perpetuate, but it is beyond that. Many African head of states are appreciating the Grand Ethiopian Renaissance Dam, and even the world leaders. Therefore, what Ethiopia has been doing in terms of the water management is, tremendous and appreciable. Exactly, Oluma. Not only the Grand Ethiopian Renaissance Dam, Prime Minister Abiy Ahmed also raised how this international airport, Ethiopian International Airport, and Ethio Telecom plays regional and continental ties by aligning it with the African Continental Free Trade. By the way, dear viewers, Ethiopia as a nation and the entire SADC region in the south, these two entities are playing a great role. Ethiopia's presence in the Horn region, especially, Ethiopia is a political and economic epicenter of the Horn of Africa, and playing a great role in harnessing the African Continental Free Trade areas. Prime Minister Abiy Ahmed also raised this green resilience. It's part of the Agenda 2063. And do you have any take again? This Green Legacy Initiative, it has interconnection with the theme of this year of the AU Summit. Indeed. And water and sanitation. The water availability and sustainability is, directly interconnected with the Green Legacy Initiative. Indeed. If there is no greenery, if there is no, green development, and it is very difficult to counter or the drought effect. Drought has been affecting the African countries in different places, and therefore to limit this obstacle to the development of the continent, the Green Legacy has its own contribution, and therefore planting 48 billion tree seedlings is not something simple, Yes, Ethiopian government has planted over 48 billion tree seedlings over the past 7 years, and this shows the commitment, the caliber
the dedication of Ethiopian government and Ethiopian people that exactly aligns with the UN Sustainable Development Goal and the Agenda 2063. And Oluma, Prime Minister Abiy Ahmed also said yesterday the second African climate summit, which was happened before a couple of months, shows that Ethiopia is able to host big giant continental events and about to host the grand COP 32 by 2027. This shows that Ethiopia accommodates this amount, mammoth figure of people whenever summits, assemblies are happening. Any additional. And the other very important issue we have to raise is the side events. The side events, discussed several things, including education, health and others. And let me focus on the education sector. And education is a pillar for every development, as we all know. And in Africa in general, about 100 million children cannot read a simple text. Reported a day before yesterday, by UNICEF. And what does this mean really? We have to focus on education and educated human power. Human capital is, very essential for transformation of the continent. Unless the human capital is, invested on, it is very difficult to transform the country in terms of economy, in terms of peace and security, and even in terms of diplomacy. And therefore, education has got, priority by, the African Union, and it is. The finance that is raised in connection with this, financing the education sector. And the other one is training the teachers and training the community of, education is very important. And therefore, this is also something that the AU summit, the 39th AU summit focused by its side discussion at it. Yeah, Oluma, another thing that I noted during the keynote speech yesterday, almost all the presenters were very concerned with the peace and security issues in Africa, and especially the conflict and the constitutional changes in the Sahel region. And be it Prime Minister Abiy Ahmed, Antonio Guterres, and Giorgia Meloni, and Joe Lorenzo, the outgoing Angolan president, chairperson of the African Union, outgoing the 2025, and incoming is the president of Burundi. Anyway, so all of them have strong concern about ongoing conflicts and constitutional changes, and the clash between two groups in Sudan, Libya, Yemen. Again, in Somalia, DRC. Congo, DRC. Yeah. These needs, swift and very urgent. Yeah. By the way, this is silencing the gun is priority of the African Union Agenda 2063. But this silencing the gun is not yet effectively implemented. But the Union, the African Union, has been, working on it to silence the gun. And there is improvement, of course, and African solution for African problems, the AU focusing on is very important, very important insight. And therefore, unless Africans look inside and seeking solution from somewhere else is very difficult. We can remember the Pretoria Agreement that has happened in South Africa. Ethiopia now is a stable and a peaceful country because of the Pretoria Agreement, and therefore solution from here and problem occurred here. Therefore, we cannot find the problem from elsewhere. And the other very important we have to raise is the urbanization and urban development. Many people, many diplomats and many participants we have interviewed raised that the Finfinne city development, which is a very amazing, the urbanization is not only about the beauty, the physical beauty of the city. It is all about health. It's all about infrastructure. Infrastructure, and it is all about facilitating recreational areas for people. This is all about humanity, and therefore many people, many participants, those who are come to Ethiopia for the first time and who experiences so far are very happy about Finfinne city, and as it is seat for African Union and hosting different international organizations and continental organizations,
You know, this is what is expected. Yes. Finfinne is the capital not only for Ethiopia, it is the capital for the African continent. So what has been done so far after the reform has taken place in Ethiopia is, you know, being appreciated by different diplomats, but different African head of state studies. Thank you. Talking about the urbanization and human settlement, Ethiopia is doing very amazing works in that area. We can raise this corridor development. We have repeatedly reported about it, and Riverside project. These things totally reshaped the look of Addis. And those participants, people whom we talked yesterday, used to appreciate the look of Addis. It's completely changed. We shouldn't forget Addis that Antonio Guterres, Secretary General of the United Nations, said that if something new is happened, it always happens from Africa. Exactly. What does that mean? Ethiopia is always called, you know, at the front when Africa is mentioned, and therefore something new may happen from Ethiopia again. We are planning to develop mega projects in addition to the grand Ethiopian Renaissance. I want to say. Substantiate what you've said about urbanization, Ethiopia has hosted the African Urban Forum last year, and on that forum, the forum aligns with the Agenda 2063. Again, because urbanization and human settlement is part of the agenda. So in that regard, Ethiopia is a pioneer, a frontier. So this urbanization should be curtailed and cascaded to the context of each and every nation in Africa. And I need to talk about this Antonio Guterres' concern about silencing the guns. The silencing the guns used to be a theme of the African Union summit in 2021, but still we are hearing siren of guns here and there, especially in the Sahel region. So this must be, banned, halted, according to Antonio Guterres. AU should collaborate with the United Nations, and Antonio Guterres urged the AU to enhance a multilateral partnership with different stakes. And another thing raised by Giorgia Meloni yesterday is Africa connected through Italy. As Italy connects Africa, connects to the Europe. It's a gateway to the Europe. So the presence of Giorgia Meloni here shows that, according to her speech, she appreciated Ethiopian people in Ethiopian government for hosting Italy-African Forum peacefully. To add only one thing, Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, during the 35th AU summit said Africa must have its own media, Pan-African media to narrate African stories, untold stories, and that is realized now. And the Pulse of Africa media, POA, was the initiative of Prime Minister Dr. Abiy Ahmed. It was an aspiration, but that aspiration is realized now. And Ethiopia has been realizing, the aspiration of Agenda 2063. The Agenda 2063 is a framework, it's a general framework that will interconnect Africa at the end of 2063. But now Ethiopia is accelerating in playing its role in achieving the Agenda 2063. And this, Pan-African media is playing, an enormous role, and it will play an enormous role. It is a Prime Minister Dr. Abiy Ahmed's initiative. How much the Prime Minister gives attention to the continent beyond the national development, Addis. Dear viewers, myself and Alma briefed you on the happenings from the African Union headquarters in connection to the 39th African Union Summit. We'll be back if more is needed. Sure. የተከታተላችሁት የምትገኙት ከአፍሪካ ህብረት በቀጥታ ስርጭት ባልደረቦቻችን የአፍሪካ ህብረት 39ኛውን የአፍሪካ ህብረት ጉባኤ አስመልክቶ የተለያዩ ሀሳቦችን በተለያዩ ቋንቋዎች እያደረሷችሁ ነበረ። አዲስ አሰፋና
ኦሉማ ባይነ ደግሞ በእንግሊዝኛ ቋንቋ ወደኛ አድርሰዋል። እንግዲህ እንዳጠቃላይ ቀደም ብለን ካነሳናቸው ጉዳዮች ጋር ተያይዞ የአፍሪካ የመሪዎች ጉባኤ እንግዲህ እየተካሄደ ነው። መሪዎቹ እዚህ መገኘታቸው በተለይ የሁለትዮሽ ግንኙነቶችን ለማጠናከር እጅግ በጣም በር የሚከፍት ነው። የመሪዎቹ ተቀጣጥረው ረጅም ጊዜ ሳይወስዱ እዚሁ ባሉበት ለመገናኘት እድል የሚፈጥር እንደመሆኑ መጠን የሁለትዮሽ ጉዳዮችንም ለማውራት ምቹ መደላደልን የፈጠረ ነው። ከዛም ውጪ እንግዲህ ቀደም ብለን ያነሳ ነው በተለይ የአፍሪካ ሕብረት አባል ሀገራትን ከማስተሳሰር አንጻር በተለይ በመንገድ በውሃ በመሳሰሉት ኢትዮጵያ ቀደም በላይ ጀመረቻቸው ነው። ከጅቡቲ ጋር ካላት ግንኙነት አንጻር ማንሳት እንችላለን። እንግዲህ ውሃና መብራት ከመስጠቱ ከኬንያ ጋር ከተለያዩ ሀገራት ጋር ይህንን ትስስር ኢትዮጵያ ለመፍጠር መሪነት ሚናዋን ለመወጣት ጥረት እያደረገች ነው። ከምንም በላይ ደግሞ በአረንጓዴ አሻራ የታዩ ስኬቶችንም እንግዲህ በስፋት ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በመክፈቻ ንግግራቸው ወቅት ያነሱት ጉዳይ ነው። እንግዲህ ክቡራን ተመልካቾቻችን አጠቃላይ የአፍሪካ ሕብረት ውሎ ምን ይመስላል የሚለውን ጉዳይና ቀደም ብለን ደግሞ ስለ ጨፌ ኦሮሚያ የዛሬው ውሎና ቀደም ብሎ ያለው ምን ይመስላል የሚለውን ጉዳይ ነበር ስንዳስስ ቆይታ ያደረግነው። ሳምሶን አንተነ፣ ወንዲፍራው ታሲሳ እንዲሁም አሻግሬ ኮርማ በጋራ በመሆን እየመራን ቆይታ አደረገን። በካሜራው በኩል ኤፍሬም ከኛ ጋር ነበረ። ተረፈ ጉርሜሳ ዳይሬክቲንጉን እየመራው ከመላይ ስቱዲዮ ባለሙያዎች ጋር ከናንተ ጋር ቆይታ አደረግን። ሌሎች የኦቤን ሆርን ኦፍ አፍሪካ ፕሮግራሞች ይቀጥላሉ። ሌሎች ጉዳዮችንም ወደ እናንተ በቀጥታ ስርጭት እንዲሁም በዜና ውጃ የሚደርስ ይሆናል። ስለነበረን ቆይታ ከልብ እናመሰግናለን። ጤና ይስጥልን።